Nina bemle bogazi magodi okundlo saxola acolelwaye nomyeni lobuya go seyikabencisi mbiye ukuthi ninikele imiti mba yenu ibe ngumnikelo lophilile nalongcwale nalwemukelekako kuNkulunkulu dinzaba sithipathelwe ngiyo intfombi yemakhwana ati dihlokothethu letihamba phambili kube simanga amakuvakala ukuthi umprofeti lo mkulu wasomadzili ubaleke Waterpoola itolo Ingkhosi Jesu Kristu ivakala sekuthi kude umuntu langa kwenza ngaphandle kwayo. Owumfana loNg'Josepha ukhombise kumesaba simakathe dinzaba. Kuba simanga makuvakala ukuthi umprophet loMkhulu wasomadzila ubaleke waThephula itolo lapha kuFirst Kings 19. Ngenceke uvali iphimbo laJezabheli. guthi tega kusenjalo watfolakala sabhace ngaphansi kwesihlahla semthanyelo athi ubhacelele liphimbo guthi tela sathi ngitwala lo lutsaba moyo lo ingcele watembulwa wathi bantfu abemesibini bangathusa amaphimbo lafika e tindlebentabo kepha bacine kute kubonakale lokumele akhontwe Etdolo inkhosi Jesu Kristu ivakala sekuthi kude umuntu langa kwenza ngaphandle kwayo futhi umuntu akakwathi ukukhulumela ngekwakhe kepha usitwa ngomoya lo ingcwele lo setikwakhe wangetange ukuthi umuntu angeki aphile bungcwele angakame emukeli Kristu Jesu njengekhosi nemsinzisi ogcinenge ukuthi ifunane umbuso wankulunkulu ukuqala ngonke kutawulandzela akusho lokho ngoba uyabona ukuthi abantu bacabanga kusibaya athi philela nje kanzi kungumusa wasimakadze Umfana lonjosepha ukhombisa kumesaba simakadze ngemuva ukuthi umfatu wenkosi 44 athi akalale naye kuthi walomfana uphunyule jazini lakhe wabaleka wathi ngingakwenta kanjani lokuba emehlweni asimakadze lomfana uqxwaye abantu labasha wathi bandvula basha nibothi balekela tindzawo nomatindo leditawuhlamba lata livangeli demdlalo Bethi gatsedibambene ngesihluthwe enhloko lapha kuSambulo 12:7 lapho iNgilozi Mikhayel letingilosi takhe ibambene nesixhaka lesibusathana netingilosi takhe de bomnyama nge sikhatsi aphaphela umbuso welizulu kanti utholakala angumhlebi nemkhosi seven kodwa ugcina hlule kusiwe nga aphosho emhlabeni kange netingilosi takhe Mikhayel netingilosi takhaya uncubile ngenivumiso nangegama leli netulu kwamagama ligama lika Jesu Christo macina selong satano khaletinyembe titolo ngesikhathi indvodza nayo umuntu ithatha lenze beti kia tech pila ne high dress lengilongu ngizibengakabu tinane langeni ngoba itholaka lesayithikunge nzenzambo ye toilet paper loku